Ah, tá sin an-deas ar fad. Go raibh maith agat. Áine Ní Bhraonáin, abair liom, conas tusa a chum an ceol seo don scannán mór The Frog Prince le David Puttnam? Dóigh a tharla sin, bhí mé féin ag scríobh ceoil agus ansin bhí sé iontach taomiúil agus sé Roma a chur le chéile cúpla téip agus chuir sí ar shiúl iad agus bhí muid ansin scairt with David Puttnam. Bhí seisean iontach sásta leis an cheol agus dúirt sé linn go raibh sé ag iarraidh an scór a scríobh fá choinne film s'aige darb ainm Frog Prince. Roma an bhainisteoir atá agat féin? Sé, tá sí ag obair liom. Now, ar chuir sé eagla ort go raibh an jab seo chomh mór sin? Chuir ar dtús. Nuair a thosaigh mé ag obair air, bhí an oiread sin obair agam le déanamh, ní raibh seans agam ina suí ansin ag ráit gurb é obair iontach cruaidh a bhí ann ná gurb é obair iontach mhór a bhí ann. Cé mhéad ama a bhí agat chun an jab a chríochnú? Ar dtús bhí mé ag obair leis an léiritheoir agus ansin tháinig mé achan giota den scannán a bhí siad a dhéanamh in bPáras but ní raibh cead agam ceol ar bith a scríobh go dtí raibh sé uilig críochnaithe agus ansin ní raibh agam ach 30 mí le na téamaí uilig le le chéile. Ar chuir sin a lán brú ortsa? Chuir. I rith na hama bhí cuid mhór téamaí scríofa agam agus ní raibh againn ach mé féin agus an léiritheoir ag suí síos agus socrú a dhéanamh goidé na téamaí bhí muid ag dul a úsáid sa deireadh. Ba í bainisteoir Enya, Roma Ryan, a dhein an chéad teangabháil le David Puttnam. Gníomh misniúil, déarfá, mar ní raibh mórán aithne an uair sin ar Enya. Well, basically, I'd followed Puttnam's films for a while. I liked his style and I particularly liked his attitude to music and film. I felt he had a, a very good attitude towards it. So I felt he would be one of the, the best people to approach, especially for Enya, as she was uh, so new, basically. Um, so after trailing around after him for a while, it took quite a, quite a time to contact him. Um, I eventually made an appointment with him, saw him in London, brought over demo tapes we'd done with Enya, which were very much her own style. She's a very sort of classically orientated style. And I felt, knowing what I'd, I'd read about him and knowing uh, the interviews I, I'd covered, um, that he would be interested in her particular style of music. Chuir an ceol Gaelach rian iontach mór orm. Bhí mé i clochar fá choinne 5 bliana agus rinne mé cuid mhór ceol clasaiceach agus chuir sin rian níos mó orm agus tá sé tá sé an-mhaith ceol tá an tá an téama clasaiceach níos láidre sílim féin. Cén téama an ceann sin, Éanna? Sin Jenny's Theme a thug mé ar an phíosa sin. Conas a tháinig tú air sin? Conas a chum tú an ceann sin? Sin an chéad phíosa a chum mé nuair a tháinig mé i scannán an chéad uair. Sin Jenny an ghirseach, tá an scannán fá dtaobh dó uilig, ise a d'fhéin go bPáras. Agus thaitin an píosa sin liom fána choinne. An dóigh leat gur thuig tú Ginny? Tá mé ag déanamh gur thuig because sin an chéad phíosa a scríobh mé. Ar an gclár leictreonach seo a chumann Enya a cuid ceoil. B'é Nicky Ryan, fear céile Roma, a leag amach an stiúideo seo i gcúlghairdín a thí cónaithe. Innealtóir fuaime is ea Nicky agus tugann sé cabhair d'Enya i gcóiriú an cheoil. Scríobhaimse an píosa ceoil, éisteann seisean leis agus ansin déanaimid amach goidé an cóiriú a bhfuil mé ag dul a dhéanamh air, goidé an cóiriú tá an léiritheoir ag iarraidh air, nó rud mar sin. Corruair bíonn difríocht ann ach cuid is mó den am ní bhíonn. An sin é an fáth go n-éiríonn chomh maith sin libh agus. Sílim féin go b'é sin sin an dóigh a n-éiríonn cuid mhór go mór le an cóiriú a dhéanaimid ar an cheol. Ní foláir nó go bhfuil sé pas beag deacair ortsa go bhfuil tú anois ar bharr do cheirde, thosaigh tú ar an mbarr, an gcuireann sin aon aon brú in aon chor ort? Cuireann sé brú mór orm go gcaithfidh mé cuid mhór obair a dhéanamh. Ní thig leat dhul suas chomh hard sin gan cuid mhór obair a chaitheamh air. Caithim cuid mhór uaire ina suí amuigh ansin ag scríobh ceoil, ansin ag cóiriú an ceoil agus ní bhím réasúnta amach is isteach go dtí na pubannaí ná go dtí na discos. Sin an rud amháin ní thig liom a dhéanamh ach thig liom a dhéanamh ná níl mé ag obair mar sin but caithfidh tú cuid mhór obair chrua a dhéanamh le fháil go dtí an airde sin. Or is this?